c'è sotto il sasso è quel sasso qua che non te lo fa andare guarda eh no guarda stai attento guarda adesso te lo tiro fuori da qua vedi che va fanno scivolare un po' è questo che non lo fa andare solo questo e ho capito ma se questo non viene via adesso che va di lì vedi che adesso vedi che va aspetta che arrivo anch'io dai vai basta lascialo qua così lascialo qua e basta o di qui o di qui no non ce la fai girarlo ancora ti resta in piedi adesso lo giriamo ti resta in piedi prova ascolta lo metti addosso qua così almeno se vuoi ti fai tutto il sasso vai prova ancora vieni di qua vieni qua vito vieni di qua non devi alzarlo vieni vai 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 vedi che scemo qua se questo lo butti giù era come la prima era come la prima no e no no lascia così se me va bene a posto guarda qua lì un leverillo grosso vito dove la scivola no fallo da qua vito che ti scivola in là che puzza di benzina mi sa che la mia è un'idea devi andare un po' di qua ciri che va dentro con la punta là no devi venire di qua a farlo se no ti scappa di là eh devi venire qua devi venire qua così bravo dai ancora e l'ho spinto io che mi hai fatto puntare tu e dopo è andato dai ancora un pezzettino no di qua aspetta devi venire di qua ciri adesso lo puoi saltare prova adesso è troppo facile basta basta aspetta aspetta aia diamo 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 seve senti che putti benzina non c'è neanche dietro benzina di scorta porca loca allora diamo Grazie a tutti.